Fasilidade saúde iha Timor-Leste, hanesan Hospital Nasionál Guido Valadares, to'o postu saúde seidauk asesu ba bee 39%. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, liuhusi diskursu hafoin partisipa workshop nasionál bee saneamentu no ijiene iha fasilidade kuidadu saúde iha Hotel Timor, segunda ne'e. Nia dehan planu estratéjiku nasionál setór saúde iha tinan 2011 to'o tinan 2030 define ona pilár importante hitu mak sai prioridade. Hanesan Sistema Nasionál Saúde, prestasaun ba servisu kuidadu saúde, rekursus umanus ba saúde, infraestrutura ba saúde, servisu apoiu sira seluk, finansiamentu ba saúde, no mós monitorizasaun no avaliasaun. Saúde nia naran, ba dahuluk la haluha hato'o agradese wa'in ba biban ida-ne'e. Ne'ebé fó mai ha'u atu hato'o liafuan ruma ba workshop nasionál bee saneamentu no ijiene iha fasilidade kuidadus da saúde sira. Planu Estratéjiku Nasionál Setór da Saúde 2011-2030 define ona pilár importante hitu mak sai hanesan prioridade Ministériu da Saúde nian. No primeiru, Sistema Nasionál da Saúde, prestasaun ba kuidadu saúde, ba servisu da saúde, rekursus umanus ba saúde, infraestrutura ba saúde, servisu de apoiu sira seluk, finansiamentu ba saúde, no mós ikusmai. Prioridade sira hotu tenke ser iha monitorizasaun no avaliasaun. Husi prioridade hitu ne'ebé mensiona iha leten, ida mak dezenvolvimentu programa bee saneamentu no ijiene iha fasilidade da saúde. Nia hateten, bee saneamentu no ijiene mak komponente esensiál ba servisu kuidadu saúde báziku, no ajuda seguransa kuidadu saúde ne'ebé seguru no kualidade no minimiza risku infesaun ba pasiente sira. Natalina Lopes, STL News.